Sisimiut Fresh Farm sammillugu aallakaatitap nanginnerani naatitsivinnik ingerlatsisup Palli Fleischer Lyberthip oqaluttuaraa salaatinik naatitsivigisartakkamik silaannaata aqunnissaa pingaaruteqartoq ini naatitsivik nillerpallaaranilu kissarpallaartussaanngimmat. Aallaqqaammut takorloorsimagaluarparput kialaartinniarsarisariaqarlugu annertuumik, kisianni paasilerparput kiatsinnaveersaartussaagipput taava salaatit nillataartumik. Tassami nillivinngikkaluarpoq kisianni 15-imiit 20 tungaanut. Taava nillusartarnissaa isugutallu aniatittarnissaa. Taava tassa imaappoq silaannarissaatit pisariaqarput. Una illorsuup iluani silaannaq kaaviiaartuarnissaa ingerlatsisuuvoq. Taamaattunik marlunnik peqarpugut. Isugutak silaannarlu pisariaqartinneqartoq ingerlaartuaannartinnissaanut kaaviiaartitseqataasoq. Tassa naasunut peqqinnartuusariaqarami, taavalu saniatigut immaqa silamut assingusumik anoreqalaarusaarnissaa anguniarnerullugu. Ila naasut oqaannaraanni silami naasartuupput, taavalu sueruusaartumiittarlutik. Tassa taanna pingaaruteqarpoq naasunut. Aamma uagut ilikkagaqarniarluta videonik allanillu paasissutissanik misissueruusaaginnaavittuugatta paasinikuuarput qatsungasumiittut naasut taavalu suertumiittut naasut, suertumiittut sukkanerusumik alliartortarput. Tassa silamiinnissartik pisariaqartinneranut uppernarsaatai ilaat. Taava uuma computerip aqussinnaavai silaannaq piumagutta CO2 isugutak taavalu qaamassusia. Taava 15 grader taakkaangamiuk mobilerput allaarsisarpoq, aamma 21 grader qaffasipallaaleraangat aamma alarmertarpoq. Tassa imaappoq naatitsivipput kissarpallaartussaanngilaq aammalu nillerpallaarani. Kisianni nillerpallaamut eqqaassagaanni tassa minnerpaamik immaqa 10 gradimiikkutta ajussanngikkaluarpoq. Kisianni illorsuaq illersorsinnaaniarlugu isugutammut 15 ataannaveersaartarparput. Naatinneqartut imeq soorunami pisariaqartippaat piffissanilu aalajangersimasuni imeq pumpertinneqartarpoq. Systemi periuseq atugarput hydroponikkimik atilik isumaqarpoq imeq sulisillugu. Taava taanna imeq pumpertariaqarpoq naatitsivissuarmut. Taava naasut kuuffigineqarniassammata imermut. Tassa taanna aamma computerimik uanngaanniunngikkaluartoq, computereqqissaajunngikkaluarpoq kisianni timeri 10 minutsikkaarlugit 2-3 minutsit ikumasarami. Taanna aallaraangat taava naasuutigut tamarmik imertertarput nammineq. Ukua naatitsissutit akornatigut imikuuttarpoq. Taava tassanngaanniit imermik pisarpoq taavalu naasut inuussutissartai. Taava una qutigisassarput tankki imaqarnersoq. Taavalu inuussutissartai naasut gynningimik taasagaat taanna naammannersoq. Computereqarpoq uuttortartarpaa qanoq annertutiginersoq inuussutissartaa taavalu qanoq imeq kissassuseqarnersoq. Naatitsiviit naatitsinermilu atortut pisariaqartinneqartartut aallartilernerminni Europamiit pissarsiarivaat atortullu akikitsuinnaanngimmata pisiffigisaminniit oqilisaaffigineqarsimallutik Palli oqarpoq. Tusaramikku Kalaallit Nunaanninngaanneersugut taavalu atsaavissuaq naatitsivittaarniartut illoqarfitsinni taamaattumik. Akia millerujussuarpaat indkøbsprisiinnanngorlugu. Ila inunnik ikiuerusuttoqarpoq allaalluunniit Europamiikkaluarlutik. Naatitsivissatta innaallagiaanut tunngasut, aqutsisussat silaannarmik taavalu nillissusaanut kissassusaanullu isugutammullu malussarissaatit Europami pisiagut akia millerujussuarpaat. Salaatit suut maani naatinneqarsinnaanersut Pallip misileraaffigisarpaa naatitassartai namminerlu kigutaanik taasani tassa qallunaatut frø internettikkoorlugu pisiarisarpai. Misilitaasalu ilagaat pak choi aamma bok choimik taaneqartartoq. Aasiami aamma naasoq. Naasut taanna kinakålimut eqqaanalaartuuvoq. Nerisassiaralugu salaatiinnarnut immaqaluunniit siallugu mamartorujussuuvoq taanna. Kisianni sakkortunerulaarluni naasorsunninnera. Taavalu naaqqaarfii ukua qanillillugit naammatsikkaangamik angissusaa silittorujussuusarlutik. Takunikuugakku naatillugit ajornanngitsuusoq aamma. Taava misileraatigereerlugit hotelip pisiarinikuuai. Taava nuannarimmatigit naateqqiinnarpagut. Tulluartikkamikku atortakkaminnik. Pisiniarfinnut ajornakusoortilaaratsigit palaasiai angisoorsuusussaagami ukua pilutai angisarnermik. Siullermik naateqqaaratsigit ullut 35 tungaanut naatikkatsigit, 200-300 grammimik angitigisumik naatitsivugut. Taava uanga assannik anginerulertarpoq pilutaq ataasiinnaq soorlu ukua massakkut allilereeraluarput. Mikitigalutik allereerikkaluarput. Taakkua torraqutigivaat allingaatsiarsinnaagami. Brugsenimi pisiassaasarput tikisitat mikisuaqqat babynik taallugit tikisittaraluarpaat. Portøjillu mikinerusunngorlugit maanngaanniit tunisassiarilersinnaanerlugit paaserusukkamikku immikkut naatippaat. Una tanki imermik imaqarpoq. Ikani naatitsivimmi takusatsinni imeq kuuginnartoq aqqusaarlugu ingerlasarpoq, kisianni ukua naasut toqqaannaq ammut tankimut ilisaapput, taava sorlai naatillugit takanunga imertaat. Taakkua Portøji siullerpaat tulliit takusatta assingi uani misileqarpagut qanoq pitsaatigisumik naatissinnaanerlutigit. Taava naaqqilaareerpata tunisassiaralugit misilikkumaarpagut neriuppugut nuannarineqarluarumaartut. Ikani anginerujussuarmik naatissamaarpugut taava uani eqqaareerikkattut Brugsenimi tikisittaraat Portøjit babytut. Taava ukua misilissavarput taamatut inississinnaanerlutigit. Uaniipput naasut 120. Maani misilerarlugit naatitatik ingerlaannaq pisiniarfinnut tunisassiarilernissaat pilersaarutiginngikkaluarpaat, sulili tunisassiaalinngikkaluartut neriniartarfiup pisiarerusuttarai, Palli oqarpoq. Ukua misilikkusutakka bladbedenik taasagaat aappalaartortaartut misilinnikuugakkit, kisianni uani naatillugit arriitsuararsuugamik, una immaqa ullut 60 naatikkaluarpara imatut atsigiliinnartoq. Kusanartorujussuugaluarput, kisianni uagut naatitsivitsinnut tulluarsimannginnamik, ajunngitsumik naagaluarlutik, kisianni angisuunngorneq ajulerami. Marluk ataatsit angisoorsuannguleraluarput, kisianni sivisuallaalermata peeratsigit hotelimullu tunillugit. Taava massakkut uumap bladbedeqataa qorsuk Fort Hook Giantimik atilik tuluttut misilipparput. Pilutarsuit angisoorujussuanngorsinnaammata paaserusullutigu uagut naatissinnaanerlutigit misilippakka. Taakkua naasut eqqaanalaarput immaqa spinatimut, kisianni pilutarujussuullutik. Kissanneqarlutik aamma igallugit sananeqarsinnaagamik suppinullu atorlugit. Samani Portøjit takutitama assingi assigisorujussuuaat, kisianni pilutai qummuinnaq takisuumik naasinnaallutik. Marlunnguanik akoqalaaraluarput, kisianni uku allat sinneri bladbedenik taaguutillit Fort Hook Giantsit taakkua uunga misilippagut. Unannguaq mikisoq misileraatigeqqaarparput pissutigalugu ilivitsorsuarmik naatikkusunnginnatsigit allat nalinginnaasumik ingerlatagut ingerlakkusunnerullutik. Misileragaannut ilaapput basilikum krydderiitut, tassa akuutissatut atorneqarluartartut. Una basilikummi naatinnikuusarput, sorlai talliartoruusaarput, taava naasut taamaalliartoq. Taakkua tassa maani tukertippagut. Uku saniatigut Stenip ikkussornikuusai, naatilaarnikuusagut Steni uunga ilioraramigit takorusullugit qanoq iluatsissutiginerlugu. Torrallaavillugillu naatilluaramigit. Annertoorsuarmik naatitsinngikkaluarpugut, kisianni naalluarsimareeraangata agguilaariarluta hotelimut tunniuttarpagut. Italiamiut nerisassaataannut atorneqartorujussuusarput piistuliaralugit, qaqortariaasannguit taavalu olivenolialerlugit ukulu naasut kulerullugit aserorterlugu, taava salatinut imaluunniit sandwichinut arlaannut miseraasattut akoralugu mamarnera sakkortusilaarlugu. Sakkortuumik mamaqaramik. Oqaannaraanni qallunaatut taallugit krydderurtaagamik ukua. Ila mamalersuutitut atorneqartartut. Taava Sisimiuni nalunngikkaluarparput soqutigineqarluartartut, kisianni tikisittarlugit køleskabimiissinnaarpianngitsuugamik. Taavalu pisiniarfinni salaatit akornanniissagunik nillataalaartumiittariaqartarlutik. Annertunerpaartaat salaat basilikummik tikittut takusarpagut qinnertereersimasut. Imaluunniit naasut ataaniittut toqorarsimasut. Taava uagut maani naatittakkagut salaatit kissartumiittariaqanngitsuugamik. Taamaakkami basilikummi annertuumik naatitsissagaluarutta tulluarpallaanngikkaluarluni. Kisianni misileraratsigit ajunngikkaluarpoq. Kisianni piffissaq sivisoorujussuaq atorlugu uunga killinniarsarinikuupput. Naatitsiviit makku atorlugit jordbærit naatinneqariaannaanngitsut nalunngikkaluarlugu pilutaat qanoq naalertortigisinnaanersut takuniarlugu misileragaannut ilaapput. Naatikkatsigu ullorpassuit ingerlagaluarlutik aatsaat uunga killippoq. Taava tassani takutiinnarpaa jordbærit annertunerusumik ingerlappallaarsinnaanngikkigut. Kisianni periarfissanikkaluarutta naasut piareereeqqasut jordbærilioriaannaat qaammatit ataaseq marluk iluanni ajussanngikkaluarpoq. Taava una misileragarput alliartoruusaaraluarluni kisianni naasorpassuit oqaannaraanni qallunaatut frugtitaanik naatitsisinnaalertarput aatsaat ukioqalereeraangamik ilai allat tallimalereeraangamik. Taava una pissanganarpoq qanoq ingerlassanersoq, ikittuinnaagaluartut misileraaterput ingerlaterusaarpoq. Tukertitsivimminni misileragaannut ilaapput krydderiitut atorneqartartut assigiinngitsut soorlu mynte, naasoq, suersoq. Immaqa inuppassuit tusarnikuuaat naasupalaaq. Tassa imaappoq naatikkutni naasoq taanna taava sumut tamaanga naasut allat qallarlugit naalluni. Tassa mynte taamaattuusimavoq, taamaammat uagutsinnut ajornanngitsuararsuuvoq amerlasuunngortinnissaa. Imermullu attuulluni sorlanillunilu. Ullut pingasut sisamat sorlalinniartarpoq. Imaattunnguaq naasoq ataasiinnaq pissarsiarisarput massakkut 40 tungaanut amerlatigilernikuuvoq. Tassani peqqutaanikuuvoq kigutaannarminngaanniit naatikkutsigu sivisoorujussuaq piffissaq atussagatsigu kisianni allisorlu qiortarlattaallugu sorlanitsittaqattaarlugu amerlasuunngortissinnaavarput. Taava taanna pisiniarfinni naasuutigut naammagilerutsigit pisiniarfinni tunisaalissaat sinerissami. Apeqqutaalluni pisiniarfiit sorliit soqutiginninnersut. Taakkua qiortariarlugit imermik kingusimaarnikuusagut takuneqarsinnaavoq immaqa qanillilluarlugu sorlanereernikuusut. Tassa taava nunatalimmut ilisinnaanngussapput sorlaat naallualaarpata taava taamaasilluni naasoq ataasiinnaagaluartoq amerlasuunik naasuuteqalersinnaalluta taamaasilluta tunisassiornerput qaffasinnerusinnaalluni. Naasuutigut amerlasariaqaramik pissutigalugu sapaatip akunneri tamaasa imaluunniit ullut 14-ikkaarlugit nassiussisarniarutta amerlasariaqaramik. Nunguttuunnginniarutta ilivitsuumik amerlasuunik peqalaariarluta taava aallartissavagut. Ikkua anlæggit siulliit ingerlaarfiginikuusagut ingerlassinnaannginnatsigit ukuninnga pissutigalugu ukua naasut naapiloortartuugamik taava taakaniissaguni sorlalappallaarlutik miligarteqinammassuk unitsinnikuuarput. Aakkua aamma allat naatitagut allat iluatsikkusutagut tassa aakkua timiannit sakkortuumik mamaqarput uku. Taava neqimik siatsilluni imaluunniit ovnikkut aamma igalluni mamarsaatitut tulluartorujussuupput. Taakkua apeqqutigineqallattaasarmata aamma naatinnikuuagut kisianni suli amerlassusaa killinngilagut sinerissami tuniorarnissaanut. Ilinniaqqaalaassagatsigu qanoq ingerlassinnaanerlutigit. Timianit suli tunisalinngillat, aamma myntit suli tunisalinngillat, aamma allat misilitagut suli tunisalinngitsut aaku. Tassa salvit. Sakkortuumik mamaqarput, nerilluni assigiinngitsunut akulerullugit mamartorujussuit. Annikitsunnguugaluartumik misilittarpagut naatillugit Kalaallit Nunaannut takussaanngitsut. Pissutigalugu inuit misileraarusuttut aamma siunnersuuteqalaartartut paasitikkusullugit imaluunniit uagut paaserusullutigu tunisassiarisinnaanerlutik. Naatitsiviit issortaat Pallip eqqaareernikuusai ujaqqat aserortikkat Rockwoolip naqitat saniatigut naasulerfeeqqat anginerusut issortalerlugit misileraanerminni atortarpaat. Taava takusinnaasatitut Mikisunik sanilliullugu uku anginerit, naasutaat anginerulertarput. Soorunami una angineruppat aamma naasoq allaffissaqarnerussaaq, pissutigalugu sorlai naaffissaqartariaqarpoq. Taava misileraallattaarusaarpugut assigiinngitsunik, suna tamaat ilikkartariaqaratsigu, ajunngitsumik ingerlassagutta. Taava immitsinnut ilinniartinniaannarluta assigiinngitsunik misileraasarpugut. Aallaqqaammut misileraaqqaaleratta, YouTube atortorujussuuarput. Nunarsuarmi tamakkununnga misilittagallit videoliortaramik immiullugit YouTubemullu ikkullugit immaqa aamma TikTokikkut peqarpoq. Tamakkua aamma atortorujussuusarpagut. Ujarlerfigilaaginnarlugit tassa naatitsinermut nuannarisallit videoliarisarsimasatik tamaavimmik allattorlugit oqaluttuaralugillu pisarput. Massakkut oqartoqartarpoq illit nammineq ilikkarusutatit ilikkarsinnaavatit, atsaavissuaq taama ajornanngitsigaaq ilinniarsinnaanerit. Tassa assersuutigiinnarpara ila YouTubekkut imaluunniit internettikkut kursusinik assigiinngitsunik arlaannik ujarlilaaruit paasissutissarpassuarnik periuseqarpoq. Taava arlaannut immikkut ittumik naatitsinermut ilinnianngikkaluarluta ilikkagaqarsinnaavugut. Palli pilersaarusiornermut sullissisartutut sulianillu ingerlatseqqittartutut qallunaatut serviceøkonomitut ilinniarsimasuuvoq, naatitsisartutullu namminersortunngunngikkallarami sillimmasiisarfimmi allanilu sulisimavoq. Naatitsisartunngorniarluni pilersaalerami Danmarkimi naatitsisarfiit paasisassarsiorfigisussaasimagaluarpai, taamanili coronap atuunnera pissutigalugu unitsiinnartariaqarsimallugu. Taarsiullugu internetti aqqutigalugu naatitsinermut tunngasuni pikkorissartarfik Tuluit Nunaanneersoq atorlugu pikkorissarfissaminik pisisimavoq, taakkulu atorlugit pikkorissarluni. Tassuuna kursusimi piseriarlunga videotai allattornerilu atuarlugit tusarnaarlugillu ingerlannikuuakka. Naammassimmatalu, naammassinerani kingullerpaaq eksamenertaqarami. Taanna eksameni naammassigakku, certifikatiusannguamik elektroniskimik nassinnikuuaanga. Taanna aamma iluaqutaavoq. Naatitsiviit qulaaniit ammut ilioraavigineqarsimasut saniatigut allanik naatitsiveqarput ruujoritut ilusilinnik, taakkunanilu naasut imerterneqartarnerisa assigiinngissusiat Pallip nassuiarpaa. Ruujorersuupput ammalortut putorpassuallit, 60-inik putoqarput, taava naasut tassunga ilioraqqapput. Imatut isikkoqarlutik ilioraqqapput taakku naasut. Taava sorlai silaannarmiipput. Taava ukua sorlai silaannarmik imermillu toqqaannaq pisarput. Taava 40 minutsikkaarlugit 5 minutsit ikumasarput. Silaannarmik imermillu annertuumik pillutik. Siulliit naatitsiviit takusagut hydroponikinik taaneqartaraluartut ukua periuseq taannaagaluarluni aeroponikinik taaneqartarput. Tassa imaappoq, hydroponiki toqqaannartumik nutserlugu ateqarsimagami, hydro imioriarluni, taava poniki græski oqaaserisimavaat tassa sulineq. Taava hydroponiki isumaqartissimavaat imeq sulisoq. Pissutigalugu uku naasut imermik kuutsitsiffigiinnarlugit sorlai toqqaannaq naatitaagamik, taava soorlu taakkua imermik inuussutissamillu pillutik, taava taamaasillutik silaannaq imerlu ataatsikkut pissarsiaralugu. Salaatit tunisassiarineqartartut massakkullu pisiniarfinni pisiarineqarsinnaasut Pallip uterfigai. Tassa ukua salatbowlit. Salatbowli imatut misilinnikuuagut, ukua nutaajupput kisianni ukua salaatit naatereerikkagut ilivitsumik kipinagu, naqqangajaatigut kipillugu taava naateqqillugu. Taamatut ajunngillat naasut amerlasuut, marloq pingasoriaq naateqqinneqalaarsinnaapput. Kisianniuna taarserusunnerusarigut, pissutigalugu friskiugaluarlutik, sorlai talliartortillutik ammut naajartortarami taava sorlarujussuanillutik. Taanna pinaveersaartinniarlugu nutaanik naatitseqqinnerusarpugut, kisianni ukua misililaarusullugit naateqqippagut kusanartumillu naallutik. Ukua rucolat Kalaallit Nunaanni uuma tikisinneqartarput pilutaararsuutillugit. Ilikkaat Brugsenimi Pisiffimmilu pisiassaasarput Islandimiit tikisitat. Taava ukua misilinnikuuagut pissutigalugu Kalaallit Nunaanni pisiarineqarluartarmata. Naasorsunnittumik sakkortuumik uku mamaqarput, salaatinut sanilliullugu imersunnialaarjusattutut mamaqanngillat. Kisianni uanga nammineq misigisara malillugu neriinnarlugit uannut tulluarpianngillat, kisianni salaatinut allanut akulerullugit mamartorujussuupput. Taava uku tussagaangatta akullugit allanik nerisarpagut, saniatigut mamaq assigiinngitsunik akulaarlugit. Salaatit mamaraluarlutik kisianni ukua mamai sakkortoriarmata akulerulluarlugit tulluartorujussuupput. Takusinnaasarsi malillugu naasorujussuanngorput. Taava piiartaraluarlugit naaqqeqattaarlutik, taarserniaraluarlutigit nutaanik. Ikunngalu killittugut nutaat naallutillu. Taava taamaattikkallalaarnikuuagut kisianni massakkut inungutsikkiartorpagut nutaanik naasunik friskinik taarserusullutigit. Taamaammat naaginnartarmata nusuunnartalernikuuagut taava friskiunertai tunisassiaralugu. Naatitsinermi imeq annertooq atortarpaat. Naatitsinermili qaamaneq naatitassanut pingaaruteqartuummat pinngitsoorneqarsinnaananilu naatitsiviit tamarmik ikumaannaavittartunik qullilersugaapput. Ukua tassaapput LED-qullit. Naasoq alliartorniaruni qaamanermik pisariaqartitsigami taava ukua qulliit pissarsiarinikuuagut naasunut atorniarlugit. Tassa taanna annerpaamik innaallagissamik atuisoq maani naatitsivimmi. Taakkoqanngippat naatitagut naanavianngillat. Tunisassiornermi innaallagiaq pisiarineqarsinnaasoq tassa Nukissiorfinnut akiliutigisartagaq. Nalinginnaasut uagut akilertarparput. Taava uagutsinnut ajunnginnerpaasinnaagaluarpoq, produktionsprisimik pisinnaagaluarutta soorlu aalisakkerivissuartut ittunik akeq appasinneq. Tunisassiornerput akikinnerussagaluarpoq. Kisianni inatsisaatillugu taanna pissarsiarisinnaannginnatsigu, tunisassiornermut innaallagissamut akeq. Innaallagiaq, atortussat allallu naatitsinermi pisariaqartitat allarpassuillu Sisimiut Fresh Farmip aningaasartuutigisarmagit suliffeqarfeerarlu nutaajummat naggataagut Palli aperaara inerititaaqqanik salaatinillu nunatsinni naatitsineq tunisassiornerlu imminut akilersinnaanersoq. Naatitsivissuarput uagut apeqqutaavoq qanoq annertutigisumik tunisassiorsinnaanera. Eqqaasakka massakkut salaatit aalajangiisussat utaqqivagut. Taakkua takutissavaat qanoq akilersinnaatiginersoq. Sulisoqarneq innaallagiarlu akilersinnaagipput takusinnaavarput, kisianni aamma attartorpugut naatitsivimmik aamma taanna akisoq. Taakkua tamaasa kattukkaanni kisitsinerit takutinnikuuaat akilersinnaasoq. Kisianni salaatit sivisuumik naasaramik taavalu tunisassiornerput aatsaat misilittalerlugu kukkunerit taavalu ilikkakkat apeqqutaallutik massakkut sakkortulaaraluarluni inissikkiartulerput.